Apolong kabbhi, amin. Abhâjâng, kor. Ngamin-aminan manola berkong. Amin. Amin. Wa' bengko ta' abhâjâng. Ih, pagghun ta'. Iyâ. Asokkor bânnè nèka pèra' ca'-lonca'an malolon. Polana sè acokkor la sona aslap-sonolap ta' ètemmo karona. Bânnè dâ' iyâ sokkor. Empèyan bisa andi' bibir mèra bânnè dâri sulakè'nya. Polana sè mèra bibirra. Iyâ, agaya, benta, benta biyasa, dua apa? Èngghi, Ka'. Ajunan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. Bismillahirrahmanirrahim. Ngèrèng areng-sareng maos kalimat thayyibah èngghi. Kalabân arepan paghi' bâdâ sè èatorraghinaèpon dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng areng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، أعطني محبتك ومعرفتك. Bismillahirrahmanirrahim. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله على نفسي ومالي وأهلي وأصحابي وجيراني. بسم الله على نفسي ومالي وأهلي وأصحابي وجيراني. بسم الله على نفسي ومالي وأهلي وأصحابي وجيراني. أما بعد, sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi Al-Mukarram Kiai Haji Hamdi Sarbini, Pondok pangasuh Pondok Pesantren Raudhatul Ulum. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi Al-Mukarram Kiai Haji Nur Fauzan Widad, pangasuh Pondok Pesantren Al-Hidayah Tenggarang. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi ghulâ dhibi'. Nah, ghuru padâ nyabâdhân ghulâ. Ta' padâ, padâ. Ta' padâ, ngodâ'ân ghuru ghi. Ghuru sè bhuto bâkto ghulâ sehat. Mangkèn ghulâ asam urat. Anè kabungkol nèka, pon. Ghulâ bânnè aghâjâ ghi, ghuru, ghuru. Aè, tèghur kèna ghâjâ, kiai, ghâjâ, ghâjâ, ghâjâ. Nèka ya maghâjâ, jâ, tiga nèng. Ghulâ tara bânnè tara ghâjâ, jhâ' sakè' ongghuwân nèka. Mana dâ' iyâ, Pak? Anda nèngalè. Iyâ, ta' ghenna panitia rè, jâ'. Mon jhâ' congo-congko, jâ' dhigân ngondhâng engko', jâ' dhigân. Andhenne, andhenne, samora de mandi andheng ari. Mon ta' bâri' sor-kalosotan saghâlâ kok paling. Allahumma shalli ala Muhammad. Senneng. Bhunga. Ya, sossa. Aghâbâyâ apa sossa rè? Jhâ' ta' senta' sulap. Coba kedessa' soni. Sulap. Coba kedessa' soni. Lah, sip. Ih, kok dong nyerotong mulu, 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 mulu. Mana tahu kapes lah den hari kok. Andel apa enggak? Wih, beri rong corong lu. Oh, ya apa iki? Mandhâr moghâ pabhunga terros. È dhunnya sampè' sowarghâna Allah Ta'ala. Amin. Apolong kabbhi. Amin. Abhâjâng, kor. Ngamin-aminan manono berkong. Amin. Amin. Wah, bengkon ta' abhâjâng. Ini bagus, ta'. Ini iya. Dhâddhi, para tarètan hadirin sekalian, alhamdulillah. Panjhennengngan bhâdhân kaulâ ka'dinto ghi' èparèngè sehat. Torè asokkor ka Allah Ta'ala. Amin. Asokkor bânnè nèka para' ca'-lonca'an malolon. Polana sè acokkor la sona aslap-sonolap ta' ètemmo karona. Bânnè dâ' iyâ sokkor, rè. Asokkor itu ada tiga kriteria. Dhâbuna Al-Imam nèka para tarètan Al-Haddad èsebbhuttaghi ka'dissa', "As-syukru yantadhimu min ilmin wa halin wa amalin." Dhinèng sè nyamana sokkor nèka dibagi menjadi tiga. Ditinjau dari segi keilmuan, bil ilmi, wa halin, dari hal keadaan, wa amalin, bân dari amal, nèka sokkor. Bânnè para' sokkor, sokkor lo', buru' ka tèmor, hay, ha, hayan, bânnè. Yang pertama, fasyukru. Nah, nèka para tarètan. As-syukru yantadhimu min ilmin wa halin wa amalin. Fal ilmu, sokkor ditinjau dari segi keilmuan. Huwa ma'rifatun ni'mati minal mun'imi. Sè nyamana sokkor panèka ngaonèngè bahwa nè'mat sè èparèngaghi nèka dâri Allah, bânnè dâri sèra. Ampèyan nèka bisa senneng bânnè dâri sulakè'nya, bânnè. Ampèyan nèka bisa raddhin bânnè dâri sulakè'nya, bânnè. Ampèyan nèka bisa glowing bânnè dâri sulakè'nya, bânnè. Tapè semuanya dâri Allah. Empèyan bisa andi' bibir mèra bânnè dâri sulakè'nya. Polana sè mèra bibirra. Iyâ, agaya, benta, benta biyasa, dua apa? Èngghi, Kak, ini, tadi, tadi. Ajunè. Ini semuanya dari Allah. Panjhennengngan bisa gu-onggu'ân nèka dari Allah Ta'ala. Panjhennengngan bisa gu-longgu nèka, torè. Ngonjhur ta' ponapa. Jurukong ta' orèng ngakor mènro kento' orèng ngakor. Ta' ponapa, Bu, ta' ponapa, torè jurukong ta' mana. Napa polè seppo-seppo nèka? Ghulâ ngartè, pon. Ghulâ pernah pangajiân, Pak. Pangajiân pernah neng ghunong kassa'. Nyamana Ardisaeng ghunong. Ghunong bârâ'. Bârâ'na piramid nè, dhâjâna piramid. Nèka para tarètan. Kèyaèna lèma', mangkèn nèka tello'an pendhânan ghulâ nomer tello'. Wuh, nèka sa'nèna lèma'. Ghulâ dâteng lu-ghâllu coba di-budi. Bâh, ghulâ kan dâteng lu-ghâllu. Anu ka'dinto ajunan di-budi, èyarep di-budi. Bâh, arè kan bat nyamuk napa ghulâ. Kèyaè arè kan bat nyamuk dhiyâ. Anèka para tarètan. Pon anu, pon bâlâ lèma', Pak, ghi. Ghi di-budi pon anu, pon paya pon jâgân ghi. Ya, alhamdulillah. Sè laèn ghi senneng. Senneng mèsem kabbhi. Pra' sèttong rèng towa ghini neng yadâ', tong madâteng neng senneng. Wah. Arapa rè ma' neng dâ' iyâ? Sè laènna ghellâ' ghini kok. Ah. Marè kan can-macanan kaddu' rè. Ghulâ yang tako' bân-sroban ghi, jârèng ghulâ nèka ahli pagarnosa ghi, tengnga nèka. Ghulâ nambâ' nè pondhuk ahli pagarnosa. Cem-macem nè. Tako' mè' nendang bân-sroban, bâ, ya, siap dulu pagar diri. Èbâca bi' ghulâ, "Bismillahirrahmanirrahim. Segoro Geni, Segoro Kidul. Sit putih ora ilat, tenggo kayu wertami tali, wasili jak cucuku." Tek, berarti. Marè ghânèka, arapa orèng rè mon ghellâ' ma' neng. Abit-abit para tarètan hati. Wah, jhâ' bhuto kok diburu. Kosot, kosot, kosot. Ada, ada, ada. Ma' orèng cokocco malolo nè. Ella ongghu nar. Ella andhâ nèng arè, iyâ ghi' bhuto, iyâ ghi' buru. Teppa' kappes, Dek. Malem serasa bâgi, Dek. Teppa' kappes ghulâ mangkèn, jâ. Ini para tarètan hadirin sekalian. Alhamdulillah. Nèka. Jadi nèka para tarètan hadirin sekalian. Enga' kosot la, jadi kanan ini. Iki apa perajib, iki apa bener ini, apa? Dua ada mri baru lah. Nah, ini para tarètan hadirin sekalian. Oh, nomor datang dulu. Akhirnya para tarètan ghulâ pas oleh inisiatif. Dâri para tarètan nèka pon malem pon kol 12, kol 12. Mangkèn kan ghi bâri'. Wala way-wayan lagi. Pon para tarètan, kol 12. Tarètan ngonjhur, ngonjhur, sè ngonjhur, sè ngonjhur, ngonjhur. Pon sè ajrukong, jrukong, ta' ponapa pon, ta' cangkolang, bebas. Pas sè dâ'-adâ' sè neng-mettong ghânèka, pas ngonjhur. Marè ngonjhur, pas nyerrèngè. Oh, malè ghellâ' kè' to'ot rè jâ' ghulâ. Kèng tako' ka ghulâ jâ' ghun. Anèka para tarètan. Torè mangkèn, anè, nèka, torè, torè. Apa napa pon? Jur-ngonjhur pon. Kerja nèkan cangkem, jhâ' nèkan sènè kata ollè. Sabâb mon orèng nèkan cangkem, anèka ca'na rèng konana. Ah, anèka ca'na rèng konana, rè, bânnè ca'na hadis, ca'na rèng konana, lambâ'. Anèka ca'na bhâkal èkasossa'è. Bhâkal kasossa'an. Jhâ' nèngan sanèka, Bu. Anèka tamaso' èlmo nèka, iyâ nèka. Jhâ' nèngan sanèka. Dhâddhi sampèyan mon sossa, jhâ' nèng sanèka. Èkasossa'an terros, pas. Padâna orèng nèngan bâng-labâng, èkatambeng. Tambeng ongghu. Nèka, ta' ollè, kan. Orèng neng-nengngana Bruma, temmo burca. Pon, mon can rèngkon, cem-macem jârèya. Nèka para tarètan hadirin sakalèan, ghi. Dhâddhi jhâ' neng sanèka. Empèyan mon sossa neng compo', jhâ' neng sanèka. Mangkèn bânnya' orèng neng sanèka, neng Facebook, Facebook, Facebook apa nyamana? Facebook. Jhâ' neng sanèka, ghuru mon pas èbâca orèng ètèngghu sadhunnya, ghuru nèngghu kabbhi. Empèyan èrasanè, oh, sossa'an, bhâkal sossa ongghu empèyan. Dhâddhi empèyan jhâ' neng sanèka mon sossa. Neng dâ' remma? Ngèrè. Dhu arapa mon abhudhu ma' dâ' neng dâ' iyâ. Dhâddhi empèyan mon sossa, ta' neng sanèka, dhu sossa kolè, dhu sossa. Otabâ, dhu sossa kolè, sossa kolè, dhu. Jhâ' neng sanèka, jhâ'. Bhâkal èkasossa. Mandhâr moghâ ta' èpasossa bi' Allah Ta'ala. Nèka. Dhâddhi nyaman sokkor sè partama nèka ngaonèngè jhâ' ponapa sè èparèngè nè'mat panèka dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekka empèyan nèka narèma sepèda, ollè sepèda, jangan mengatakan bahwa sepeda ini adalah dariku. Atau sepeda ini, alhamdulillah, pemberian kekasihku. Jangan. Itu kekasihnya cuma perantara, yang memberi rezeki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, ma' andi' sepèda, alhamdulillah, èparèngè bi' Allah Ta'ala kok. Sanèka kadâ'. Bâh, pas sapa sè aberri'? Ya, ro, anu, ro. Anu, ro, sapa? Jauddin. Pacar ma' nyama Jauddin. Obâ nyama Jauddin. Nyarè sè mapan. Mapan, mapan-mapan. Andi' ana' jhâ' nyamaè bân-sarobân. Andi' ana' nyamaè bân-sarobân, lan sè bunter kok ta' jembung bi' empèyan. Wuh, bunter ana'na bân, iyâ nyamaè jembung marè la, wah. Ta' ollè. Andi' ana' kodhu nyamaè sè mapan. Haqqul walidi alal waladi ayyuhsina ismahu. Kawâjibhânna orèng, anu, orèng towa dâ' ka ana' nèka. Anèka kang partama nèka mabhâghus nyamana. Enga' wâjib mèyan nèka, nyama nèka. Nèn-maènan. Bân ana' nèka bhâkal ètemmo. Lah enga' nèka nè, anè. Pas nyaman bâ' jhubâ' kan ta' lebur. Sabâ' nèka bhender. Kiai Haji Jauddin. Ta' lebur, iyâ. Ontong ghulâ nyaman ghulâ nè mapan. Abdul Basit. Onèng artèna ghâ Basit. Bâ, ghânèka, ta' onèng. Basit. Basit nèka bânnya' artè. Nomer sèttong anèka menyebarkan. Nyebbhâr. Iyâ. Nyebbhâr kabhunga-bhunga'an. Dâ' napa panjhennengngan? Bhunga ta' bhunga? Ta' bhunga molè bhâi kok. Oh, jhâu, bâ' di-budi polè. Ya, iyâ, anèka menyebarkan. Menyebarkan kebahagiaan, menyebarkan kerezekian. Iyâ. Nyaman. Mon èsebbhâr malolo kan ghulâ ta' andi'. Wis. Anèka menyebarkan. Sè nomer dua, menggampangkan. Ghâmpang. Mudah. Dhâddhi mudah, ghâmpang nga' ghulâ. Nyaman. Oh, ghâmpang. Oh, namen cabbhi, ghâmpang. Oh, cabbhi larang, ghâmpang. Oh, sèngon modâ, ghâmpang. Oh, sapèn jhubeng, ghâmpang, ghâmpang, ghâmpang. Ta' rèpot. Anèka, ghi. Anèka para tarètan hadirin sakalèan. Nèka. Alhamdulillah. Dhâddhi nyama jhâ' bân-sarobân, jhâ' toro'aghi ka kalahiran. Andi' nyama, andi' kompoy nyamaè ka kalahiran, polana sè Salasa. Apa karta robina? Salasa. Oh, nyamaè Sabudin marè la. Mon Rebbhu, Bunadin. Mon Kemmis, Misnadin. Mon Jum'at, Juma'adin. Mè' bâdâ Juma'adin dinna'. Ngoso' dhâggi' jâ. Juma'adin bengko. Nèka para tarètan hadirin sakalèan. Bân paghi' can mon hesab, hesab paghi' nèka bhâkal hesab. Nèng Padang Mahsyar nèka bhâkal hesab orèng kabbhi. Nèka èabsen. Semuanya èabsen. Èpanggil. Lah, Kanjeng Nabi nèka mon padâ ommaddhâ nèka èpanggil mapan asmana, Kanjeng Nabi nè mèsem bhunga. Nèka, Muhammad, Muhammad Husain, Muhammad Hasan, Ahmad Jailani, senneng para tarètan. Abdul Basit, senneng. Abdul Khalik, senneng. Hamdi, Ahmad Hamdi, senneng. Sènga' mon èolok. Burawi. Mandarmani, wah, bâdâ Burawi dinna'. Mandarmani. Arèya ta' senneng. Panèka para tarètan hadirin sekalian. Dhâddhi sènga'. Bân nama itu mengandung doa dari ayah. Mon panjhennengngan misalnya senneng ka Kiai Kholil Bhângkalan. Bilâ nyamana ma'lè dhâddhi ana' dhâddhi Kholil, enga' Kholil. Nyamaè niyat rèng towa nèka du'a. Nyamaè Muhammad Kholil bilâ. Insyaallah, ta' 100% enga' Ra Kholil, ta' kèra. Tapè minimal saparapat mèrèp Ra Kholil. Enga' ghulâ nèka, bâdâ kiyaè neng è Probolinggo nèka nyamana Kiai Haji Abdul Basit As'ad. Nèka mon maca kètab, para tarètan, ta' ngangghuy maca kètab langsung, ten. Pesantren sè maca kètab, Kiai Basit nèka langsung ngartè'è. Mon ghulâ ta' bisa, ton, kodhu bi' kètab. Mon nèka enten. Anan dhâri mapana ahli maca kètab nèka, pas aba ghulâ nèka ajhânjhi, "Engko' mon andi' ana' lakè', ko' anadhâr ka Allah Ta'ala, ènyamana padâ bi' Ki Abdul Basit." Kalowar ongghu, lakè' ongghu, pas ènyamaè Abdul Basit. Bâgi ta' 100%, ten. Dhimèn maca kètab ka'issa' ghuru santrèna, mon ghulâ maca dhibi' sanèka. Kèng pendhânan, bâng ta' tao maca kètab. Nah. Ma'ana nèka? Ghedhebbhân malè ghellâ' rè. Curiga kok, nè. Cokocco malolo malè ghellâ'. Ini adhep ghedhebbhân, ya. Dhâddhi, para tarètan hadirin sekalian, nèka. Bâdâ santrèna, bânnya' santrèna. Bâdâ santrèna. Kita bânnya' di, sè pentèng bâdâ. Arèya. Konjhângan, konjhângan malolo, padâ, pon. Para padâ bi' Ki Abdul Basit. Pèra' sè sèttong sè ta' padâ. Ki Abdul Basit nè rajina ampa'. Ghulâ. Ta' bisa, jâ. Anèka, padahal bi' ghulâ pon adu hadis, adu ayat. Gak iso. Gak iso. Nèka para tarètan hadirin sekalian. Paghi' sobbhi ngoca', bân ta' tao nè kètab sebbhuttaghi bahwa paghi' mon orèng binè' rèng ngèdinaghi dâ' ka sè lakè' abinè polè, maka paghi' bhâkal èpajungi emmas neng sowarghâna Allah Ta'ala. Jhâ' ngoca' binè ghulâ, è sowarghâ tadâ' ojhân paghi' kowa. Yâ dinah la mayu bi' engko'. Dhu arapa'a sampèyan abinè duwâ'? Mon ta' kowat sèttong-sèttong èpabi' la ta' kellar, ghi' abinè duwâ'. Èbâlâ'âna sampèyan, Bu, wong bu-ibu, rè. Mon dhigân sulakè' nyampèyan nèka. Mènta binè polè, kabâlâ. Marana mon kellar bân makaka'o engko'. Mara la, paka'o ko'. Sanèka, mè. Ta' kèra kala. Tangtang, Bas. Marè sakalèyan, korang mara duwâ'ân. Tangtang, Bu. Ta' kèra kellar, jhâ' kè-lakè' ro, ta' parcajâ. Yâ, mon ta' parcajâ, torkop ghulâ, Bas. Koncèng lakè' rè ta' kellar, pra' lu-ghellunna. Sanè bherri' sakalè ta' mana, yâ. Mangkana rèng lakè' rè ajhâmo. Yâ, du-landu'ân ta' ajhâmo sakalè, mengngè. Jhâmo malè sehat, tegger. Orèng binè', 15 mennit marè. Minimal orèng lakè' rè membahagiakan rèng binè' setengah jam. Minimal itu. Kalau hebat, 1 jam. Kalau bisa, 2 jam. Roga-roga sè binè' jârèya. Èbâlâ'âna bi' ko' kè-lakè' rè. Èdingngaghi. Sè binè' rèya parlo jhughâ, karna napsona rèng binè' rèya ca'na sasanga'. Orèng lakè' sèttong. Dhâddhi ta' ngabi' ghi' lakèna. Mara, mara engko'. Mon kala ko' ka bâ'na binè, bâ'na teka 10 mara ko' tang-tang. Ta' kèra ngabi', Bu. Sanèka bâ'na, ollè èlmo sampèyan mon rèya ghâllu. Ah, nèka para tarètan hadirin, ta' rèpot, mangkana ghi' lakè' rè. Ajhâmo, marè sehat. Iyâ. Partama rè mon tatemmo bi' sè binè' rèya, jhâ' pas song-langsongan. Polana sè mara, mara la, dhuli, dhuli, yâ. Enga' rowa sè lekkas. Jhâ' dâ' iyâ carana, tennang. Bismillah kadâ', Dek, Dek, yâ, Dek. Adekku. Dâ' iyâ kadâ'. Mon pas langsung ro-joro. Mayu, mayu. Jeblak, jeblak. Waduh, bâli' kanan, aduh, car-kalacèr, salamarè ngantor, salebbâr ngantor ka apa? Salebbâr ngantor ka jendela, teger. Salamarè sarè dimma salebbâr, Dek? Arowa wae. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Iyâ, dhâddhi carana dâ' remma noro' Ghustè Kanjeng Nabi. Ana'na mapan. Pabersè. Satèya malem Jum'at, Kang. Oh iyâ, Dek. Mandi kadâ'. Mon kabâdâ'ân bu klemeng, klep. Ta' dhâddhi, dan, Pak. Ta' dhâddhi. Dan itu, bau itu mengandung racun. Kalau racun itu terengus oleh sulakè'nya, maka hasratnya menurun. Biasanya 100%, bisa 50%. Karena ta' kowat ghâbâceng. Tidak ada carana. Nèka, padâ remma carana. Pabersè, mandi kadâ', mandi. Parfum. Kelencapan. Kudu alès. Kemapan. Beddhâ'. Malè ro'om. Ah, sè lakè', bânnè bârâ' sè binè' malolo, sè lakè' kèya. Bu bi-tembi ghi' sè lakè'. Mara sè lakè' mandi kèya. Bismillah. Ghânjhârân luar biasa. Empèyan niyat ghânèka, niyat ghânèka. Tapè niyat ibadah, wuh, malaèkat nyaksè'è. Luar biasa ghânèka. Mangkana sè dâ-ngodâ rè, sè dâ-ngodâ rè ghi'. Dhuliyâ, jhâ' rem-errem, jhâ'. Pong-pong ghi' ngodâ, bilâ seppo adâ' ta' kellar, yâ la. Ghun ngaghâ' bhâi la, la tadâ' la. Maso' ko sakè' ko' rè. Tuh. Cangkolang ghi. Ah, tèngghu, kan enga' ja'-raja'an ko' neng naè. Ah, nèka para tarètan hadirin sekalian. Panas polè, anu. Bâli' polè. Ah, nèka para tarètan hadirin sekalian. Dhâddhi, nomor sèttong, asokkor. Carana sokkor, dâ' remma ditinjau dari segi ilmu, èngghi ngaonèngè jhâ' nè'mat sè èparèng nèka dâri Allah. Yang nomor dua, fal halu, nèka yang dinamakan dengan syukur dengan hal, èngghi panèka nèng-kennèng kètab para tarètan hadirin sekalian, al farhu al hasilu bi an'amil mun'imi. Ènèka senneng bhunga kalabân ponapa sè èparèng nè'mat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka ollè ta' ponapa, bhunga-bhunga. Enga' empèyan nèka ghellâ', napa ghellâ' nèka? Pawai. Sip. Dang gendrang, gendrang, gendrang. Nèka bagus. Sambi aget-joget. Bagus. Selama tidak melanggar syariat, boleh. Empèyan mennang maèn sodur, alap sanolap pon. Potong ta' ponapa pon. Alap sanolap ka bârâ' ka tèmor, ho, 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 ya ta' ponapa. Ollè nèka, angghuy mercon. Jedor, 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 jedor. Anèka bagus. Angghuy napa-napa pon nèka para tarètan. Angghuy drum band, ghellâ' nèng napa? Obor. Bagus. Anèka nyamana menggembirakan ponapa sè èhasèllaghi dâri Allah Ta'ala. Gembira, diluapkan. Yang tidak boleh, sè ta' boleh melanggar syariat. Karena mennang sudur, empèyan pas amaèn bu'-mabu'ân. Nèka sala. Karena mennang sudur, empèyan nèka pas amaèn, napa nyamana? Maèn dangsa-dangsa. Halo, halo, menang, menang. Ayo, dangsa. Anèka ta' ollè. Nèka. Polana sè menang, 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 menang. Pas a-DJ, lakè' binè'. Anèka ta' ollè. Bila kau ingat-ingat kembali. Anèka. Nèka para tarètan hadirin sekalian. Nah, dhâddhi ollè ta' ponapa. Sè terakhir nèka, pon. Yang terakhir ditinjau, sokkor ditinjau dari napa? Amal. Fal amalu huwa, nèka, al-qiyamu bima huwa maqsudul mun'imi wa mahbubihi. Anèka sè terakhir. Syukur dengan ditinjau dari segi kelakuan, amal, èngghi panèka mendirikan, ajhennengngaghi ponapa sè èparènta sareng sè aparèng nè'mat, bân sè èkasokanè sareng sè aberri' nè'mat. Ponapa? Solat, ibadah. Andi' tanang èghuna'aghi kaangghuy ibadah dâ' ka Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Andi' molot èghuna'aghi kaangghuy maca sip. Maca sholawat. Shalatullah salamu ala Toha Rasulillah. Shalatullah salamullah Yasin Habibillah. Sakèng ghângghu'na neng-enneng kadhibi'. Ta' nyaman neng kadhibi'. Ngarang syair kaangghuy rèng binè'. Maddhâ èdingngaghi sambi ghi'-ghighi'. Dimma sè sala pateppa' dhibi'. Shalatullah ala Toha Rasulillah. Shalatullah salamullah ya Yasin Habibillah. Torè nyanyi kèya, sampèyan. Dhâddhi rèng binè' kodhu è dâpor. Neng dâpor, masa' neng tanèyan malolo. Kita ngakan sulakè'nya rèya. Dhâddhi rèng binè' kodhu è. Kodhu neng è dâpor. Jhâ' coma alès lako è. Alès la haram ècokor, yâ. Jhâ' dhikana maèn kor-cokoran, jhâ' dhikana. Ta' ollè, jhâ'. Bâdâ alès dhâgghâri kor-cokor, dhâgghâri. Yâ, paè ghântè'èn. Bâdâ sè ngangghuy enga' nang-konang. Sana bânta bi' ghulâ, bâdâ ghulâ tamoy cewek. Cewek ghânèka sales. Wah, ngangghuy ghân kantona nèka. Ngangghuy sè nyamana calana pandâ' ghân kanto. Ghulâ kan ta' toman ngabâssaghi nga' ghânèka, jhâ' rèng kèyaè kan ta' ollè. Wah, kadhâtengngan nga' jâgâ. Arè rajhekkè rèya kèyaè rè nga' arè. Mon pas kèyaè entar, ta' ollè. Mon èdhâtengngè, ta' apa-apa. Mon ta' èabâs, èabâs haram. Ta' èabâs, mubazir. Ina sakalè padâ, iyâ. Karena ini tamu dimuliakan. Oh, monggo, monggo, monggo. Èngghi. Èpet-kempet. Nya' dhika nya' polana sakalèna, panettang dhi' rap. Ghulâ rèng kèyaè. Astagfirullah. Nunduk. Èng ta' kellar ngabâssaghi. Ini kepada carètana hadirin sekalian. Duh, pas alè sanèka, angghuy nganang-konang, ghuru. Abânta, Bang. Sambil, "Dari mana?" "Oh, saya dari anu, Pak." "Dari sana, Pak." Cocora matana ini, ya. Ma' neng dâ' iyâ. Ini kepada carètana hadirin sekalian. Ampon, marè ghânèka. "Ayo, ayo, silakan. Mau apa sampean ini?" "Oh, saya mau minta, anu, Kiai, minta doa-doa." "Doa apa?" "Pelaris." "Oh, iya, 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 saya bisa, saya ini ahlinya." "Pelaris apa?" "Dagangan, Kiai." "Oke. Dagang apa sampean?" Keddhebbhân ka ghulâ. Ah, main-mainan ini. Saya ini kiai malah mancella' ngono, la enteng ini kok. "Sampean ini dagang apa?" "Iya, Pak Kiai." Ngala' ghenni'. "Dagang apa sampean ini?" "Anu, dagang kulit, Kiai, can." "Oh, kulit apa? Apa kulit anu? Apa kulit kombi? Apa kulit sapi?" "Anda kulit, itu." "Iya, kulit tuh kulit apa?" "Kulit mati, Kiai, can." Ghulâ jhâ' neng-neng, kulit apa, deh? Mari jhâ' rèng, nang tenang, nang tenang. Ke saya ta' usah anu, ta' usah gus-tudus. Kulit mati apa ini? Ghulâ ta' onèng, jhât. "Ya itu kulit yang anu itu, Kiai. Yang di gunung itu, wih," kocak. "Wah, gunung mana?" "Gunung Pettho, Ki." Uma katamowan buk-sebbuk rè, ca'na ghulâ. Wah, sapa sè adu-aduwan ka bengko, ca'na ghulâ, Ki. Mangko' rè kananon buk-sebbuk rè. Patar ka bengko mènta du'aaghi buk-sebbuknya itu. Wuh, dâ' remma rè du'ain, dâ' remma ta' du'ain, dâ' remma rè. Wuh, bagaimana, Kiai, can? Tar ka dâlem ko'. Èdu'ana rè masa ko' adu'ana buk-sebbuk. Mon pas laris, terrèng engko' sè geg-jeggeg bi' malaèkat, can. Rèpot ghulâ, Bu. Dâ' remma rè. Mon ta' èdu'ai, engko' tako' mè' pas èkoca'èn kiyaè ta' tao èdu'ai. Oh, dâ' remma rè. Akhirnya èkento'è bi' ghulâ. Kurang ajar, ah, engko' kiyaèn buk-sebbuk rè. Kento'è, tit. Sudah, Pak Kiai, sudah cettutan, Ki, buru. Marè ghânèka para tarètan hadirin sekalian. Oh, entar ka jeddhing. Oh, saya kiai. Cukup mikir. Ambil wudhu. Apa kamu ini? Najis. Apa wudhu itu? Araop. Ta' tao wudhu kan. Dâpa' kan jhughân kan bâdâ alès, jhughân pasangan. Ibu kalah alès. Pon, marè ghânèka molè. Sudah, molè, molè. Pon molè. Sè nyaman ma' nyaèna neng jungkar. Labâng, Guru. Padahal tadâ' angèn. Krek, korsè yèrèt. Ros. Moy tamoy jit-ngejjit neng adâ', Guru. Ghulâ pon ana ghâjâ' bi' ciwi'nya ghânèka jhughân ta' tarèma neng ma' nyaèna. Gumbrang. Bagaimana ini, anu, gumbrang. Oh, rosak deh. Ada apa, Pak Kiai? Biasa itu, keling bus-bus kok. Akhirnya, para tarètan hadirin sekalian, pon, sè nyamana, anu, ma' nyaèna teng, huh, tamoy ngaro, wah, sè ijab-ijabin. Ayo, kocan. Huh, la ngoso', neng ghulâ para tarètan hadirin. La sala, Ki. Pak Kiai abâli polè. Pak Kiai, Pak Kiai. Huh, ya datang polè la, cok. Arè ma' ghi' dâteng polè arapa arè ca'na kaulâ. Alis saya cecer, Kiai. Cecer neng yanu. Oh, can saya la bulu itu. Para tarètan hadirin sekalian. Nèka. Jhâ' dhâddhi rèng binè' nèka para tarètan hadirin sekalian. Ngabdi dâ' ka sè lakè' sè mapan. Anèka. Ta' osa pon nyarè ghânjhârân sè laèn, kor pon pamapan ka sè lakè', insyaallah. Nèka para tarètan. Dâ' macan sè ghellâ' kodhu andi' amal, amal dilaksanakan. Andi' sè nyamana mulut digunakan kaangghuy bertasbih, bersolawat. Nèka para tarètan. Jhâ' andi' molot, jhâ' kaangghuy ca'-ngocè' orèng. Jhâ' abhânta'an orèng. Arèya, terutama bâgiyân rèng binè' rèya. Cè' lebur bun bhânta orèng. Dhâggi' engko' dhâggi', èghâbânta rèya. Yâ, è mana jhâlân? Ajogèt yâ èko. Mon tokang san-rasanan bâgiyân rèng binè', la bâdâ bhâi. Yu, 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 sè malem, yu, iyâ. Nga' del-ondel, yâ. Arè para tarètan hadirin sekalian, ma' bâdâ iyâ nèka. Orèng binè', apa ento, pas jhâ' nyalèyan orèng. Ta' ollè nyalèyan orèng. Karna ghânèka ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Budhu, bhâghus, jhâ' lè-calèyan. Karna orèng nèka pon èbâghi bi' Allah Ta'ala. Bâdâ sèyang, bâdâ malem. Sanèka kèya manossa. Bâdâ sè kaya, bâdâ sè soghi. Sè soghi ta' osa bâji' ka sè mèskèn, sè mèskèn ta' osa bâji' ka sè kaya. Nèka. Bâdâ sè lempo. Bâdâ sè koros. Jhâ' ngoso' sè koros ka sè lempo. Dinah la. Sè lempo jhâ' ngoros ka sè koros. Polana sè koros ca'-koca', nga' lèntè. Waduh, ma' enga' lèntè ajhâlân, yâ, èko. Tolle. Sè lempo dâ' iyâ kèya. Wo, jubâng ajhâlân, yâ. Ta' ollè. Karna bâdân sè lempo itu indah. Mon pas koros, kabbhi ta' lebur. Bâdâ sè koros, bâdâ sè lempo. Bâdâ sè raddhin, bâdâ sè pas raddhin kabbhi ta' lebur. Ta' ètemmo dimma sè raddhin, karna raddhin kabbhi. Tètem padâ bhâi. Amon bâdâ sè pèrot. Alhamdulillah. Rot pèrot. Engko' èkocè' raddhin karna bâdâ bâ'en rot sè pèrot. Sè lempo dâ' iyâ kèya. Ros, ros. Alhamdulillah, ros. Karna bâdâ bâ'en ros engko' èkocè' lempo. Iyâ, ta' ngoca'. Bâdâ sè potè, bâdâ sè ghâli, bâdâ sè ghâli kabbhi, ta' nyaman. Kodhu bâdâ sè lèca' polè. Sè ghâli sapa? Sulake. Sè lèca' sapa? Subini. Mon pas Subini ghâli, ta' nyaman. Mangkana diciptakan orèng binè' rèya lica'. Sesuai dengan kelicaannya, pelica'. Jhâ' lima ghâli. Ajhâlân. Ta' ollè. Mangkana mon rèng binè' rèya manjhân aliyut. Mon abhânta rèng binè' rèya, pamapan. Ajinan. Ngèrèng. Ka'dinto. Arèya. Mon rèng lakè' diciptakan oleh Allah Ta'ala, rè, sunnatullah, ghâli. Paghâli. Bâton paghâli. Nga' arè. Arè bâton rèng lakè'. Mana bâton? Iyâ. Dhuli nyarè'aghi kobhurân. La ta' mana jârèya odi' jârèya la. Entar ka Omikron jârèya la. Dhâri pasalamet bi' Allah Ta'ala. Mangkèn can bâdâ polè, can ghi. Omikron. Ummi nèka ibu, kron nèka corona. Dhâddhi ibun corona. Sè bilâ ghâruwa ana'en. Mangkèn ibu'en toron. Jhâ' ghi' nèka bapa'an. Abakron. Marè abakron, jaikron. Nyai noro' kèya, nyaikron. Rosak dhi-budhina nèka. Ha, nèka para tarètan. Dhâddhi rèng lakè' rè bâghâli. Ajhâlân jhâ' mes-malemmes. Ah, Cong. Cem-macem engko' bân. Ya, rè. Lol waton, yo lol waton, yo lol waton. Hubbul waton minal iman. Rèng lakè' rèya. Wahai ayah, ibu, aku minta restu. Doakan kami pergi berjuang. Oh, di bawah kibaran bendera NU. Wah, arèng nèka Pagarnosari. Amon rèng lakè', ya lol waton, ya lol waton. Orèng lakè' bâghâghâ, rè. Abânta jhâ' rè memes-melemmes. Aghellâ' rèng lakè'. Orèng lakè'. Ta' cocok, rè, jhâ'. Arè, sabhâligghâ rèng binè', mon aghellâ', jhâ' dhiyân kè' malakè. Enga' ma' lampir ya, bâsa. Orèng binè' aghellâ' ropa bhâkal liyut. Hahai. Iyâ, apa kabâsa rowa sakonè'? Anè, orèng lakè' bâghâghâ. Di, di. Dimma kopin, Di? Di, ngenneggi orèng lakè'. Di, ngemma kopi. Ènom, Pa. Molaè ghellâ' ro matan dimma. Arè tabâlik. Binè' aghâlâjâr malolo bân, yâ. Ngakan-ngakan bâdhuk rowa. Iyâ, marèna. Sè bhâghus, sè lakè' bâghâghâ. Assalamualaikum. Dimma kopin, Di? Sè binè'. Ka'dinto. Engko' la ghellâ', Di. Èngghi, yâ, torè. Kopin bâdâ. Ka'dinto. Ko' la paya, Di. Èpècèddhâ. Arè. Ma' enga' bâjângkolè, yâ, bâjâng. Allahumma shalli ala Muhammad. Amalem la kèna. Hah? Ongghuwân. Ambu la. Terros. Entar dâ' emma. Nèko ra tarètan hadirin. Dhâddhi, andi' tanang. Rèng lakè', sènga' rèng lakè'. Tanang, rè. Kaangghuy nyabis ka ulama. Kaangghuy atakbir. Tanang. Kaangghuy asadhâka. Tanang. Kaangghuy lus-ngellus binèna. Rèya tanang. Binèn-binèn nè kodhu diellus, jhâ' sampè' tidak diellus. Cablay nanti itu. Jarang dibelai. Rèng binè' kalau jarang dibelai, dumeng. Rèng binè' mon serrèng dibelai, kecca'. Mon rèng binè' kecca', berarti sè lakèna serrèng membelai. Mon rèng binè' neng-neng, "Dâ' emma, dâ' bârâ', iyâ. Dâ' tèmor, mayu." Tapè mon kecca', "Yu, yu, mana yu?" Oh, berarti serrèng èellus. Jadi tanang ini jangan sampai mengotori tangan laki-laki untuk memukul perempuan. Ta' ollè. He, enga' rèng lakè'. Jhâ' tokol rèng binè' rè. Arè, nolaèn rè. Arè bânnè ghâbây kol-tokolan rèng binè' sè enga'. Rèng binè' diciptakan rè kaangghuy diellus-ellus. Ellus-ellus. Adhu. Dhu, Yang. Tekka tok-trottok, haprap. Duh, halus bân, Yang, halus. Iyâ. Jhâ' kot-congkottaghi. Iyâ, binè' kè kot-congkotan. Halus, elus. Hitamnya arang, tak sehitam rambutmu. Wah. Ih. Arèya. Manisnya madu, tak semanis cintamu. Yè, arè. Wah, ghulâ tokar malolo. Dam, ngono ghellâ' rowa, kan apa ngono, masa ada selebar, dam, sang selebar, ta' tao, dam. Arè. Sarè ka mondhuk, madu ghârâ' tokar. Itu. Kalau orèng lakè' bân orèng binè' bhender atokar, maka rejekkè bhâkal serret. Enga' lè, jhâ' tokaran. Mandhâr mogâ parokona. Amin. Biasa, salah paham itu biasa. Tapè jhâ' sampè' dhâddhi tokar sè rajâ. Ampon. Napa polè pas sampè' kèdhing orèng. Oh, ngono tokar. Wuh. Ah, tegghâr neng dâ' iyâ sakalè. Iyâ, jhâ' tokaran. Mangkana mon atokar, ghuru, mon atokar, ghuru, mon empèyan abhâsa antara lakè' binè' abhâsa, nèka ta' kèra bhâkal terjadi tokar-tokar sè rajâ, mon atokar. Kan abhâsa, pas. Mon biyasana ngoca' matan kan ten. Oh, ma' rèpot, dah. Nèko. Oh, èngghi. Mon molod nèka napa bhâsana? Hah? Napa? Lèsan. Lèsan empèyan ghânèka. Mon ghi marè teppet empèyan ghânèka, kan pendhâna. Mon ta' apa, matan mon. Colon, mon. Anèka para tarètan hadirin sekalian. Dhâddhi jhâ' atokar malolo. Ya minimal atokar ya sataon sakalèyan. Palèng bânnya' nèka salèng bân-mesra'an. Malaèkat nèka bhunga. Mon orèng lakè' binè' salèng bân-mesra. Mon towa kadhi ponapa? Bagus. Takè'è nyaè rowa bagus. Ingat masa lalu. Malam ini ku tak dapat tidur sebelum memandang wajahmu. Iya, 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 iya. Aku pun begitu. Iya. Buka jendela aja. Ini kepada tarètan hadirin sekalian. Mesra luar biasa. Anèka rejekkè mulbul. Coba kèyaè karo. Dimma bâdâ kèyaè malarat? Kan ma' nyaèn rè, èopènè. Ta' soro alako. Wah, enna' ya ojâ. Enga', Lè', lagghun ya, tolongè ko'. Tolongè, nè' nyèyor ya, ko'. Wah. Nè' binè' soro nè' nyèyor, kan iyâ ajâ. Ollè. Nè' binè' dâ' iyâ ghi, jhâ' rasa ghâllu ka sè lakè', orèng cè' cintana. Ko' ta' bisa nè' nyèyor, ko'. Dinèng ko' dâ' kang, ko' sè na' iyâ, bâ, adâ' bhikka konggu. Bânnè kalakowanna rèng binè', bâdâ kennengnganna kèya. Rèng binè' rèya bâgiyân dapur, somor, kasur. Dapur, sa'-messa'. Somor, sa-sassa'. Sa-sassa'. Din sè lakè', sassa'. Bâddhâna noro', sassa'. Mon pèra' ka dâlemma, sè senneng. Huh, kang, kang. Kabâddhân ta' endâ'? Dimma anu, tang sempak, Dek, iko. Ya, ya, iko. Mon kaèssèn cè' sennengnga, neng dâ' iyâ. Iyâ, ta' ollè sassa'. Dâ' iyâ. Dhâddhi, nga' nèka nyaman atorannya. Andi'. Mati kera towan. Andi' sè nyamana napa nèka mata èghuna'aghi kaangghuy napa? Napa? Melihat tolèsan Al-Qur'an. Nèko. Jhâ' nèko Facebook malolo. Nèko TikTok malolo, mèran. Ini nggak salah, para tarètan hadirin sekalian. Sekali-kali dibaca hadis, bacaan apa, nèkana ayat-ayat suci Al-Qur'an, ganjaran mata itu. Hidung kaangghuy nyèyom-nyèyom sè mapan, nyèyom anana ulama, nyèyom pipi. Pipi istri, kor. Jhâ' pipi-pipi saèn. Pipin binèn dhibi'. Pipi. Tuk. Sapana orèng lakè' sè nyèyom pipina binèna, maka padâna nyèyom Hajar Aswad. Oh, nèka. Dhâddhi empèyan ta' osa umroh, ten. Binèna empèyan marèna nèka. Ayo, Dek, ayo, Hajar Aswad, ayo, ayo. Ghânjhârân rèya. Marèna empèyan patoju' pas sè binè', empèyan atawaf kadâ'. Atawaf, marè tawaf, ciom Hajar Aswad. Syuk. Atawaf polè. Marè atawaf. Syuk. Anèka, anèka para tarètan. Ghânjhârân luar biasa nèka. Jhâ' nyèyom-nyèyom sè laèn. Ta' ollè. Cium pipi nèka bagus. Mangkana pèpèn bâgi. Ya, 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 ya. Bânnè nèka sè bâgi. Ya, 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 ya. Dhâddhi mon bâdâ salakèn, salaman. Mbak ongghuwân, ghânjhârân luar biasa. Nèka para tarètan. Andi' soko kaangghuy pangajiân nga' nèka. Nah, nèka. Alhamdulillah. Ma' tadâ' sè katondhu. Alhamdulillah. Arapa polana? Polana bhunga. Asambhung atèna. Asambhung padâ Islamma. Cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Pangajiân tentang anèka. Mon ta' sambhung ta' kèra bisa. Padâ empèyan, abhâkalan lambâ' ta' cinta. Tekka lèbât nompa' sepeda motor, ta' kèra negghu', iten. Tekka sè lakè' malè cinta. Èrèm sakalèyan malè ngantol kadhu'. Muk. Ètegghu ka budi. Ma' ta' ngantol. Maksodda malè jlek. Arènton. Nguk. Bâh. Ma' ta' ngantol kadhâna. Ètegghu bi' bhâkalla. Nyangkettem lu. Kasadhâ la. Ta' bisa. Arè jhâman ta' sambhung. Anèka para tarètan hadirin. Mon la sambhung enten. Sambhung atè nèka para tarètan, mon ta' dâri Allah Ta'ala. La enga' mangkèn nèka, ma' bisa panjhennengngan nèka. Ta' ghuliyân nèka. Karna Allah Ta'ala sè manyambhung atèna padâ Islam nèka para tarètan. Anèka. Tekka empèyan soghi pon bânnya' pèssèna, èpasambhungnga orèng atèna, èpakompola, ta' bisa. Karna Al-Qur'an nèka pon nas. "Lau anfaqta ma fil ardi jami'an." Nèka para tarètan hadirin sekalian. "Ma allafa baina qulubihim, walakinnallaha allafa bainahum." Nèka para tarètan hadirin sekalian. Jhâ' sakèngnga bâ'na rèya abâlânjhâ'aghi apa sè bâdâ essèna dhunnya rèya kaangghuy makompol orèng, masambhung atèna. "Ma allafa baina qulubihim." Maka bâ'na ta' kèra bisa kaangghuy manyambhung atèna mereka. Ta' kèra bisa. Nèka buktèna ghi' buru, èberri' pèssè, èsambhung atèna. Ta' bisa, nyèlèyot ghi'. Bâdâ para' èkala' pèssèna malolo. Tapè nyèlèyot. Iyâ. Nah, iyâ, ta' bisa. Pèssè bukan hati, tapi Allah yang, "Walakinnallaha allafa bainahum." Nèka para tarètan hadirin sekalian. Tapè Allah Ta'ala sè bisa masanèka nèka, empèyan berarti atèna bi' Allah Ta'ala èpasambhung. Amin ya rabbal alamin. Mandhâr moghâ terros sasambhung è sowarghâna Allah Ta'ala bâgi. Amin ya rabbal alamin. Sapanèka para tarètan hadirin sekalian, ta' neng terrossaghin. Èngghi mangkèn nèka nyaman. Marèn nèka pon lebbi sejam. Marèn empèyan agrundung. Ta' kaloppaè mennèng kata nyaman. Ngakè'-lakè' ro. Neng lowar ro. Empèyan nyaman neng bâbânta ro. Neng lowar ghun èntè' empèyan ghun. Ghuru mereka ghuru èngghi neng senneng bânnè, kèng ngaghellâ' bhâi ghuru. Pangghun peggel ghuru. Dhuli ambu kèyaè rè ko. Can ghun-ghun karya ro. Kèng la abeddhâ' bhâi, toro' nya' beddhina. Kèng la aghellâ' bhâi, toro' atè cè' seddhina. Sapanèka para tarètan hadirin sakalèan, mandhâr dhâddhi barokah manfaat. Potra-potrè panjhennengngan sè asakola bâdâ è madrasah madin panèka, mandhâr moghâ èparèngana èlmo sè manfaat barokah. Panjhennengngan sè nyarè ponapa nyarè rejekkè kaangghuy potra sè asakola, mandhâr moghâ èpabarokah rejekkèna bi' Allah Ta'ala. Mandhâr moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâna èpasèhat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapanèka dhâri bhâdhân kaulâ, dhâri awal sampè' akhèr, nyo'on sapora. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma allif baina qulubina wa aslih dzata bainina wahdina subulas salam wa najjina minadz dzulumati ilan nur wa jannibnal fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.